Фарны хӕдзӕртты зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Абон не студийы уазӕг у фыссӕг, публицист, Хуссар Ирыстоны хӕстыты архайӕг Тадтаты Тамерлан. Тамерлан, дӕ бон хорз! Саламат! Ирыстоны дӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмӕ дын ӕппӕт фыццаг бузныг кӕй ным саккаг кодтай, уый тыххӕй. Тамерлан, зӕгъ-ма, нӕу Ирыстонмӕ арӕх ссӕуыс? Офтӕ ку зӕгъӕм, уӕд Москвой мын хур, хур нӕ фӕкӕны. Постоянно джиохӕм. Мигътӕ стӕртӕмӕ ӕртӕ мӕйы хотыр сӕмбойдӕн, ӕртӕ цыппор мӕй, ӕрдӕгоз, иу къуыримӕ, дыууӕ къуыримӕ сӕмбойдӕн, цӕмӕй мӕ мадмӕ мӕ фыды фенон. Науи Мӕскуыйы дӕ ныр 10 азы, нӕ? О, иу дӕсозӕй фылдӕр. Ну, уырдӕм ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, ВГИК-мӕ. Ус ракуырдтон, стӕй мохисӕн дӕн. Вот. Афтӕ баззадтӕн. Мӕ куысты хабӕрттӕ та, ӕрмӕст бинонты хабӕрттӕ бакодтай уый, фӕлӕ дӕ куыст дӕ уым нӕ уромы? Уым мӕнӕн мӕ куыст хуыздӕр сӕ куыд фыссыны куыст дӕр нӕ, куыд чингуытӕ. Куыддӕр афтӕ ростис мӕ Фыссын нӕ райдтон мӕнӕ ахӕм нӕ нӕхимӕ. Фӕлӕ стӕй уырдӕм куы ахаудтӕн, уӕд стӕрхуызон афтӕ баззад. Ардӕм куы рсӕмбойдӕн, уӕд мын бирӕ хъуыдытӕ вӕмбойдӕ мӕзынцӕ ардӕм ӕрсӕвджан, мемӕ компьютертӕ рахӕссын байдайын, сбадын байдайын мӕ мӕм фынӕй ӕрсӕмбойдӕ. Уым та ӕндӕрхуызон, уырдӕм ӕрсыдтӕ мӕ Кусыс мӕ кусыс. Цардзын дӕр у. Тамерлан, уӕвгӕ дӕ мах фӕхуыдтам, мӕнӕ ныхас райдайдзыстӕм уымӕй, ӕмӕ дын ивгъуыд аз бӕркадджын рауади, афтӕ зӕгъӕм и. Афтӕ зӕгъӕн и. Мӕнӕ дын рацыди ацы чиныг мыхуыры. Хуыйны Ангел Бесы, стӕй ма уымӕй уӕлдай сӕвӕрдтай киноныв ӕмӕ хуыйны икона. Такӕн гыццыл фӕстӕдӕр скъуыддзӕгтӕ равдисдзыстӕм нӕ программӕйы фӕлгӕты. Цхинвайлаг лӕппу Тадтаты Тамерлан искуы ахъуыды кодтаид, ӕмӕ йын йӕ ном канд Ирыстоны, канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма Европӕйы кӕцыдӕр бӕстӕты базондзысты? Вообще дӕр мӕ хъуыды никуы уыдис что фысгӕ кӕнджан. Фӕлӕ афтӕ росыдис мӕ нӕ фысджытӕ, нӕ фысджытӕ мӕнӕ уыцы еттӕ кӕм ӕрцыдысты, уыцы бӕллӕхдзинӕдтӕ нӕ хӕст кӕм ӕрцыдис, Ам алкӕцы эддӕр зӕххы гӕппӕлы дӕр ис, дӕр историоджы рцыдис. Мӕ усы эдтӕ ничи фыссы, ничи цӕ фыста. Ус хабӕрттӕ? Ус хабӕрттӕ ничи фыста. Мӕ алкуыдӕр ӕнхъӕлмӕ коста, мӕн эры ныффысджысты, мӕнӕ нӕ эры ныссисджысты, ну, мӕм мосисӕд кӕн, чи ацыдис, уыдон. Ма цӕ нӕ истой, нӕ, нӕ цыл, ницы цыл нӕ фыстой мӕ. Лӕг хъуыды кодтон, ну, сӕмӕ шы формат хъуамӕ сӕмӕ ошы фысджытӕ райдой именно фыссын, мӕнӕ ныл сырсыди саусы хъуыддӕгтыл. Ма стӕй цъусгой-цъусгой афтӕ рацыдис мӕ мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг райдтон цъусгой-цъусгой фыссын. Нӕма фыстон эды кӕмӕндӕр цӕжыдтон, чидӕр мӕ форста. Ӕусы хӕст куыд уыдис, разжумай мӕ зыдтон, усы хӕст куыд уыдис. Адӕймаг цӕ фыста, стӕй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, мӕ цӕ мӕхӕдӕг райдыдтон фыссын. Мӕ мын зыдтой ошы историятӕ дам Офта едысты жестокитӕ ӕмӕ страшнитӕ ӕмӕ дам сӕ ничи ныммыхуыр кӕндженис. Ома, бахатыр кӕн, Тамерлан, карз фӕкастысты. Корзон фӕкастысты. Уый, уый кӕмӕ редакцийы кусджытӕм ви Нӕ, уже мын уыдис мӕхи кӕсджытӕ. Мӕхи кӕсджытӕ мын уыдис, мӕ уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ сыдысты, фӕлӕ зыдтой афтӕ, ома дам ӕгӕр хорз сты. Ну, тынг хорз дам сты, мӕ дам сӕ журналтӕ домца нӕ нымыхуыр кӕндзысты. Мама уже уый хъыгдӕр нӕ кости. Мӕнӕн просто, как говорят русские, прорвало. Мӕ фыстон, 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 то есть дар момент уже бирӕ куы ртымбыл сты, уӕд ме мбал Алон Шахурботы уымӕ бостӕм мӕ Мӕ журнызын ӕрима озынца орвитам искуыдӕм. Спортистӕ ма сӕ журналтӕм интернеты кӕсӕм уыцы журнал, уыцы журнал, уыцы журнал. Ма сӕ ӕрвыстон. Ӕмӕ мӕнӕй ферох сты. Уый уӕрӕсейаг журналтӕм сӕрвыстат? Уырыссаг офисы. Нӕ, ис мын ирон, ирон ӕдтӕ дӕр, рожертӕ дӕр, фӕлӕ сты Цхинвольский, мӕнӕ ирӕттӕ куыд зонынц чъребӕгтӕ. Цхинвайлаг жаргон у тынг худӕг. Уым ис ирон ныхӕстӕ, уырыссаг ныхӕстӕ, гуырдзиаг ныхӕстӕ. Ӕмӕ куы схӕццӕ кӕной, куы сӕ смикс кӕной, уӕд тынг худӕг сӕ. Те произношение тынг худӕг сӕ. Уымӕ цорвыстон мӕ, ферох сты мӕ. Мӕхи нӕд компьютер нӕ уыдис. Иу хатт Олонмӕ бостӕн йӕхимӕ ӕви кӕмӕдӕр, мӕ знари мӕ фенун, мӕ почта. Бакодтам ма иу 15 журналӕй мӕм рывыстой. Мохтар фӕнды ныммыхуыр кӕнӕм, Мохтар фӕнды. Мӕ мӕхи мидӕр хъуыды кӕнын, ӕвӕццӕгӕн мӕ зын чидӕр джизӕг кӕны. Ну, фӕлӕ джизӕг нӕ растис, ӕгӕр растис. Мӕ офтӕ ӕсыдысты уыцы фыссыны хъуыддӕгтӕ. Хъуыды ма кӕныс, фыццаг хатт дӕ радзырд мыхуыргондӕй дӕ къухтӕм куы райстай, чиныджы уыди, журнал уӕлдай нӕ уыдтӕм, цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди, уый? О, машинӕн кӕрон нӕ уыдис, но мӕнӕ мӕнӕ зын. Фӕлӕ мӕ фыццаг уыдис Руслан Тотров мӕрдты рухсагад Дарьял журнал Дарьял Эрин Алан Шыхырбаевет кӕм у редактор. Ам уыдис раздӕр Тотров Руслан, мӕ мын уый мӕнӕн тынг баххуыс кодта. Дӕ чиныгӕн аргъгӕнгӕйӕ нӕ публицист ӕмӕ политикон фӕлгӕсӕг Владислав Толстов афтӕ фыста. Зын ратӕлмац кодтон йӕ цитатӕ. Диссаджы автор. Тадтайы фырт фыссы карзмӕ цыбырӕй. Йӕ радзырдтӕ фыссы ӕлвӕст мысинӕгты бындурыл. Йӕ царды уыди бирӕ зындзинӕдтӕ, хӕст, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕй ферохгӕнӕн йӕ уацмысы хъайтары. Ирон салдат адӕймаджы пырх сӕры кӕхцӕй йе нгуылдзӕй магъз куыд систа, уый ӕмӕ йӕ йӕ дзыхы куыд акодта, йе уый. Зӕгъ-ма, Тамерлан, ахӕм ӕвирхъау цау нӕ? Уымӕн ӕвдисӕнты дӕхӕдӕг уыдтӕ? Цыфӕнды фантазиа дӕр дын уай, дӕхӕдӕг сӕ не рхъуыды кӕн, вот дӕсастӕсы феной хӕсты мидӕг, мӕ сырды мидӕг. Иуӕй-там вӕй сӕ сырдофтӕ мӕ ницы фенын бойдӕнджы, нӕ? Эрин мӕн мӕ бон у зӕгъын, что федтон, ну, бирӕ цыдӕртӕ федтон, уый. Мӕ сӕ, например, диваныл бадтӕн. Уӕд сӕ цыфӕнды фантазиа мын ма уӕддӕр сӕ не рхъуыды кодтаин. Вот. То есть хӕсты, хӕсты дӕр ма Чъребойы сырды дӕр ахӕм цыдӕр тӕрсыдис, ахӕм диссаджы хабӕрттӕ рцыдис. Мӕ уыдон сты фыссинаг дӕр, мӕ уыдон дӕр хъӕуы кино дӕр сисын, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Театрты дӕр сӕ хъӕуы ӕвдисын. Хӕст чи рацыдис, уыдон сты сӕ фылдӕр вот творческий адӕм. Эрин сисӕм, например, Форд Коппола, уый дӕр Вьетнамы хӕст уыди, Оливер Стоун, уый дӕр Вьетнамы хӕст уыди мӕ в общем, Ома хъӕздыгдӕр кӕнынц аивад, афтӕ зӕгъ. Сӕ опыт, сӕ опыт стырдӕр вӕййы. Эрин Сервантесы дӕр куы сисӕм, мӕнӕ чи ныффыста Дон Кихот. Уый дӕр хӕст уыдис. Стӕй тохӕстон бодти, охӕстон бодтимӕ фыстой Дон Кихот. Тамерлан, нӕ уый фыссын райдыдтай 2000 азы фӕстӕ, хӕсты фӕстӕ? Нӕ, дыууын ӕстӕм азы мын уже уыдис рожертӕ, где-то 26-ӕм аз афтӕ. Уымӕй размӕ фыссыныл никуы архайдтай? Вообще дӕр мӕ хъуыды никуы уыди. Никуы уыди. Ӕз ахуыр кодтон художественный училищейы. Тынг ӕвзӕр ныв кодтон, фӕлӕ нохам ӕд уыдис стимул. Зынхъом он гениальный художник минимум. Мӕ ӕхсӕвӕй бонӕй кодтон ныв, чашка уыдтон, чашка ныв кодтон, чиныг уыдтон, чиныг ныв кодтон. Сӕмӕй йӕ сет кӕнон, сӕмӕй йӕ хуыздӕр саразон. Нӕ мын ӕхсӕв уыди, нӕ мын бон уыди, мӕ сӕстӕй офтӕн дӕр рацыдысты. Ма дыккаг курс уыдтӕн фыццаг уже. По рисунку ма по живописи. Фӕлӕ мын нӕ цыди композици. Композиция, то есть картина мын нӕ сыди. Ныв кӕныныл кӕй ахуыр кодтай, нӕ, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагъзыл куыддӕр сахады, ӕмӕ дын фыссыны хъуыддаджы, ӕвӕццӕгӕн, искуыд баххуыс уыдаид. Ома цавӕрдӕр нывтӕ уынын, ӕмӕ сӕ уым кӕд афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ бон сӕ гӕххӕтты сныв кӕнын нӕ уыди, уӕд дын цымӕ кӕд фыссын ӕнцондӕр уыдаид? Фыссын мын ӕнцондӕр уый тыххӕй ма усы законный композицията зонын, куыд сты. Сты эрин ӕз нӕ фӕдӕн нӕдӕр литературный институт, нӕдӕр ед, фӕлӕ алкуыдӕр интересоваться кодтон литературӕ. Стӕриддӕр передовой стӕриддӕр тӕлмац кодтой, нӕ тӕлмац хуыйны. Тӕлмацо. Тӕлмац кодтой западный литературӕ, американский литературӕ. Уым бирӕ фысджытӕ уыди, кӕдон мах нӕ зыдтам. Ам сӕ нӕ уагътой ивӕд. Цензураджы уыди сӕд. Фӕлӕ цасдӕр райдыдтой возын. Райдыдтой сӕ тӕлмац кӕнынмӕ, там ӕз дӕр как бы байвӕрстам ӕмӕ сӕ райдыдтон запоем фӕрсын. Куыд рӕзыс фысгӕ-фыссын уал азмӕ? Раджы фӕдӕн уацау. Мӕ мын уацау никуы уыдис. Даже никуы дӕр хъуыды кодтой, что уацау ныффысджан. Мӕ разырдта уыдысты, ну, эн объеммӕ гӕсгӕ авд страница, аст, дӕс, дыууадӕс, фынддӕс. Ну, по жанру дзӕбӕх, то есть разырмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ сты фӕхъуыды кодтон мӕ зымын къома, кӕд мын роман нӕй, уӕд мын уоцо уӕддӕр къома у. Мӕ ртӕмӕйӕ почти фыстон. Ртӕмӕй мӕнӕ ныффыстон ӕмӕ уый фӕстӕ ссыдтӕн. Эн офта идыл рывӕрдтон мӕ нӕма хъуыды кӕнын, исты ма дарддӕр ма сет кӕнон. Ӕви офта нозын мӕ нӕма идеята мӕм ис мӕ сӕры. Ма дын цӕй тыххӕй у, Тамерлан? Ус уацауы фыссӕуы фыссӕуы Зӕджыхъӕуы 80-ы годты куы сордтӕн нӕ, уыцы рӕстӕг мӕ Цхинвалы куы сордтӕн, в общем, 76 по 80 год, а уыцы рӕстӕджыты мӕ времена моей юности, вернее, отрочества и детства. Вот. Ӕз куыд бахъуыды кодтон Чъреба, ӕз куыд бахъуыды кодтон Зӕджыхъӕу, куыд мӕхи мидӕгӕй куыд воспринимать кодтон. Вот. Ӕз ахӕм литературӕ никуы фарстон. Нӕхи фысджытӕ куыд фыссынц, нӕ горӕттыл мӕ амы фысджытӕ куыд фыссынц, уыцы горӕттыл Зӕджыхъӕу. Ахӕм ӕддаджы мӕнӕн ӕндӕрхуызон фыст у вообще дӕр. Дӕ радзырдтӕ дын куы кӕсай, нӕ, уӕд дын сты фыст сӕ фылдӕр фыццаг цӕсгомӕй. Ӕмӕ уый чиныгкӕсӕджы дӕуыл ууӕндын кӕны. Стӕй ма хӕсты хабӕрттыл куы кӕсӕм, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕмӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ хӕсты хабӕрттӕ цӕрынц, цӕуынц, уымӕн ӕмӕ дзы ды цы ӕцӕгдзинад ӕвдисыс, мӕ рӕстдзинад, уый кӕмдӕр сӕрмагъз дӕр сызмӕлын кӕны. Стӕй мӕнӕ цыма гуманизммӕ хӕстӕгдӕр чи нӕ лӕууы, ахӕм хабӕрттӕ дзы вдисыс, нӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр дӕнцӕг дзы куы рхастам. Ер дзырдӕн зӕгъӕм, уыимӕ дӕ хъайтартӕ сты, мӕнмӕ афтӕ фӕкаст, гӕнӕнимӕ рӕдин, дӕ хъайтартӕ иуӕй сты адӕймагуарзондӕр, иннӕмӕй та мӕнӕ цыма цавӕрдӕр сырды миниуджытӕ сӕм вӕййы. Рӕдийын уымӕй ӕви ӕви цӕгӕйдӕр ахӕм хабӕрттӕ мӕ нывтӕ уыдтай? Ну, мах хӕсты разырдта дзурӕм нӕ. Хӕсты адӕймагӕн йӕ ед разын байдайа, йӕ саском куыд зӕгъӕм, нӕ полностью йӕхи равдисы. Иутаджы, иутаджы, ома, например, мӕ наш лӕг гай журыз хӕсты размӕ уыди, ну, бакӕсӕм, буголтӕйттӕ. Фӕлӕ хӕст куы рцыдис мӕ сагӕ дӕр куы хъуыдис цыдӕр саразын, уӕд ныййеди, бампылди. Ус лӕг, ус лӕг, лӕг, лӕгӕй дӕр уже нал схонджа. Мӕ незаметный та чи уыдис, эд чи уыдис афтӕ. Къӕсхуыртӕ, Къӕсхуыр, лӕмӕгъ. Лӕмӕгъ, кӕмдӕр никуы нӕ зындис. Уый размӕ фыццаг бынатмӕ рахызтис. Маджы алкӕмӕн дӕр йӕ характеры, любой адӕймагӕн дӕр йӕ характер ис алцыдӕр ис, хорздзинад дӕр ис, ӕвзӕрдзинад дӕр ис. Маджы эддӕр ис мӕ усы эд букет фенын бойды лӕг хӕсты. Эд кӕн вайн бойды вот где надо себя показать, а афтӕ вот цветет буйным цветом. Стыр фысджытӕ ма стыр кинотӕ чи систой, уыдон иудӕр уыдысты хӕсты ма они оттуда все и взяли. Дӕсӕстӕ Диссаг ма мӕм цы фӕкасти дӕ хъайтартӕй иу, нӕ? Ӕмӕ афтӕ ратыхсти йӕхицӕй дӕр, йӕ низӕй дӕр, ӕмӕ топ райста ӕмӕ йӕ ныхмӕ сарӕзта. Мӕ цӕттӕ уыди йӕхи амарынмӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ хъӕдмӕ куы ацыдысты, уӕд афтӕ зӕгъы, ӕз тӕрсын кӕрдӕгыл ӕрхуыссынмӕ, уымӕн ӕмӕ мӕ сасктӕ, джыбытӕ кӕй хонынц, нӕ клиши, уыдон мыл фӕхӕцдзысты, зӕгъгӕ. Уый куыд у? Ну, алкӕмӕн дӕр йӕхи тъорокъонтӕ ис. Мӕ зӕй схуызурын хӕсты вообще Цхинвал, Цхинвал куыддӕр уыди тынг обособленный город. Уым цы тӕрсыдис, зӕй журын, уым хъуамӕ кусой минимум и 15 ссӕдз фыссӕг, цӕмӕй сӕ ӕртымбыл кӕной мӕ саразой стыр такой, стыр эпопея ахӕм истыгонд. Фӕлӕ ничи ниссаразы. Фыссынч нӕ хӕхтӕ, нӕ бӕстӕ цъиутӕ куыд дзурынч, фӕлӕ нӕ тӕккӕ сусырсыдис, ничи зоны. Мӕнӕ мӕхӕдӕг райдыдтон фыссын. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ӕрмӕст ӕз ма фыссон, фӕлӕ ма фӕзына бирӕ дзӕбӕх фысджытӕ. Ма кино чи сын ахӕм адӕм дӕр. Ма йӕ сисой куыд ӕмбӕлы Куыд ӕмбӕлы на европейском, на мировом уровне. Хӕстӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕхи закъонтӕ кӕй и, уый ды банкъардтай ӕмӕ федтай. Цавӕр сты уыцы закъонтӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Уыцы закъӕттӕ сты общечеловеческийтӕ. Хъуамӕ уой адӕймаг фыццаг, фыццагдӕр хъуамӕ уой адӕймаг. Хъуамӕ дӕ алкӕцы адӕймаги качество дӕр. Например, дӕ цуры кӕимӕ дӕр сӕвыс нӕма журыс, зоимӕ носӕвджын. Уый тыххӕй мӕ зоныс, что дӕ нотджын ис. Например, фӕсӕфтӕ нӕ, уӕдӕй прямо уыныс, что ос лӕгимӕ нӕй гӕнӕн осӕм. Маджы ахӕм адӕм ис, уыдис бирӕ. Маджы ахӕм адӕм, кӕимӕ кӕй кӕимӕ сой хъуыддагмӕ нӕ, например, засадамӕ кӕнут исты хӕссӕу нӕ, мӕ ды зоныс, что мӕнӕ мемӕ сӕуыс лӕг, мӕм хай никуы нуадзин, куы фӕсӕфон ӕз. Мӕ уый дӕр зоныс, что демӕ гӕнӕн ис фӕсӕ, уый тыххӕй мӕ дӕ нӕ ныуадзин. Вот хай у хӕсты закон. Афтӕ дзырдтай дӕ иу интервьютӕй иуы, ӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕз ӕй куы зонон, мӕ мын ацы адӕймаг фӕтӕрсдзӕни, стӕй йӕ мӕ бон фенын у, зӕгъгӕ, ацы адӕймаг тӕрсаг у, тӕппуд у ӕви нӕ. Ӕмӕ, зӕгъыс, ӕз уыдонӕй мӕ удхӕссӕг уынын. Хӕстӕгдӕр сӕм нӕ бацӕудзынӕн. Мӕ уӕд ӕрдӕбон куы загътай афтӕ, ома адӕймаг адӕймагмӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ миниуджытӕ дӕр и хорз дӕр, ӕвзӕр дӕр. Фӕлӕ ам та, зӕгъыс, нӕ, ӕз ӕм мӕхӕдӕг хӕстӕгдӕр нӕ бацӕудзынӕн. Уӕд уый куыд и бамбарӕн? Схозохтуст адӕймагмӕ вот аусы букет дӕр ис, алцыдӕр ис, дзӕбӕх дӕр ис, ӕддӕр ис, фӕлӕ йӕ ед йӕ хопп ауи мидӕг ис мӕ куы фӕтыхсай, уӕд йӕ ӕвзӕрдзинад уже осӕмбойдӕ. То есть бозойдойджы ӕрмӕст хорз. Хер нӕм уыдис ахӕм лӕппу Пинковоси, Мӕрдтырухсогуӕт. Мӕ ембол фӕсӕфис. Даже мын розыст дӕр ис. Мӕ ембол фӕсӕфис мӕ хай къухӕй ӕрахаста. Къухӕй ӕрахаста суанг иу 2 километры йӕ къухӕй йӕ къухты фӕхаста. Масте стершыдис. Мӕ ададжы бадтис, бадтысты. Остави 15 гуржиога. Ацаил амардта. Ахӕм лӕппу уыдис. Мӕ ма диссагӕн дӕр ӕй баззадис мӕ ам хъӕуис приз мӕ ашы пинкъаваси гуырдзиаг танкъ гуырдзиаг танкъ ссӕссыдис. Мӕ адон дыууӕ уыдысты вич хуыйны уый удгас у йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕнизӕт мӕ дзӕбӕх уӕд. Мӕ пинкъаваси мӕ дыууӕ уыдысты адонмӕ. Тъанкъа куы ссӕссыдис, уӕд адон заборы фӕстӕ ӕмбӕхстыдысты мӕ пинкъаваси рагӕпп кодта мӕ йӕ къухӕй дыл ӕрывӕрдта тъанкъайыл. Мӕ едам вичӕн афтӕ, вич дӕ бон дам суджын ис мӕнӕ дам куыд сарӕзтон афтӕ. Мӕ вич, вич, вичын афтӕ бакодта. Сон скуыдтон ме фсымӕр. Тъанкъа дам у железка. Мӕ дам, ха, ӕз дам мӕ къух вӕрын. Страшный дам сты мидӕгӕй сыгъдӕн бодынча уыдон. Вот аушед Рожестович мӕм мӕ къунофтӕ борш борш спот. Мӕ сагӕ дӕр аус истори офтӕ уыд. Дӕ уацмыстӕ куы фӕфыссыс, нӕ? Куы фыстай, уӕд дӕ размӕ цавӕрдӕр политикон хӕстӕ вӕрдтай? Политика. Куыд зӕгъын будешь, если ты не будешь заниматься политикой, то политика тобой займется. Ну, исче политика джолку дарис, в смысле, любой эду дарис политика. Ирен мӕнӕ политика офтаума ӕз зурын рӕстнот куыд куыд уыдис ӕви уый дӕр у политика мӕнмӕ гӕсгӕ. Зай ӕз нӕ зурын, что мах уыдыстӕм тынг, уыдон уыдысты ӕвзӕр. Махмӕ дӕр уыдис ӕвзӕртӕ дӕр мӕ дзӕбӕхтӕ дӕр. Ӕз нӕ зурын, что настолько хъайтартӕ уыдысты мӕ фӕлӕ на самом деле алчидӕр тарсти, фӕлӕ йӕхимидӕг оцъӕл кодта уыцы тӕрзинадмӕ, уже ӕндӕр адӕймаг у, уже уыцы тӕрзинад куы оцъӕл кӕнай, уӕд уже дӕ ӕндӕр адӕймаг у, вообще дӕр дӕ уже герой. Ды исыс, куыд ӕй зӕгъон, хӕстӕй дӕр исыс уже куыддӕр адреналин. Иугӕр уыцы ивдзинады тыххӕй дзурӕм, нӕ, уӕд ма ӕрхъуыды кӕ, ды хӕсты размӕ цы хуызӕн уыдтӕ ӕмӕ куы аивтай, уӕд уыцы ивдзинӕдтӕ цы хуызӕн уыдысты? Хӕсты размӕ уыдтӕн, ну, куыд ӕй зӕгъон, зоциклен уыдтӕн мӕхиуыл, мӕхи проблемӕтыл, кӕмдӕр стӕр хсӕ куыстон, в общем, хӕст куы нӕ зыдтой, уӕд ӕвӕццӕгӕн дойн ахӕм бизнесмен иристы. Фӕлӕ стӕй хӕст ӕрцыдис мӕ постепенно райдтон ивын мӕхи, мӕхимидӕг. Ныцъӕл кодтон аусы тӕрзинад мӕхимӕ ссыдис ӕви. Мӕ уже уыдтӕн ӕз, ӕз уыдтӕн ӕндӕр адӕймаг. Ӕз, например, мӕнӕ Игорь кӕй хуыдтой хӕсты размӕ, уыдон уыдонмӕ уыдонӕн салам дӕр нӕ дӕттон уый тыххӕй ӕмӕ уыдон вирус опырх сты. Мӕ сагӕллӕгтӕ та чи уыдысты, уыдон Порпот, Пинговоси, Гӕмӕтитӕ, Озанатитӕ, в общем, бирӕ, бирӕ, бирӕ ӕнцӕн, мӕ бон сӕ нымайын дӕр нӕ бауыджени. Уыдон рохстысты, зынгӕ дӕр никуы кодтой. Уыдон рохстысты ма уже уыдон фарс Ирыстон фервӕзтис. Уыдон фарс Ирыстон. Ногӕй та дӕ радзырдтӕм раздӕхӕм. Иу ран дзы афтӕ фыссыс, ӕмӕ йе бархионты къордӕй чи уыдыстут, уыдон иу ран уыдыстут, гуырдзиӕгты ныхмӕ хӕцыдыстут, ӕхстат, ӕмӕ дзы иу фӕцӕфи. Иу лӕппу ӕмӕ хъайтар афтӕ зӕгъ, нал аирвӕздзӕни, алма йӕ хӕцӕнгарзын мӕхицӕн райсон. Мӕ йӕ уый зынтӕй дӕтты, фӕлӕ йыл уӕддӕр фӕуӕлахиз ӕмӕ йӕ ратыдта йӕхицӕн, ома ирон лӕппуйӕ. Уый ууыл дзурӕг, уымӕ хъайтар фыссы, цы хорз у ног хӕцӕнгарзмӕ фӕуыдзӕн, зӕгъгӕ. Ома ирӕтты мӕнӕ ополченецтӕ кӕй хонынц, нӕ бархионты къордтӕ ӕрлӕууыдысты Гуырдзыстоны ӕфсӕдты ныхмӕ, мӕ уыдон уыдысты цӕттӕ хӕцӕнгарзӕй, ирӕттӕ та нӕ. Уый уыл дзурӕг у, нӕ? Стӕй ма дзы бирӕ рӕтты дӕр зӕгъыс, зӕгъгӕ, кӕмӕдӕр цавӕрдӕр хиконд хӕцӕнгарз уыди, дӕуӕн дӕхицӕн дӕ фыццаг хӕцӕнгарз цавӕр уыди? Мӕнмӕ нӕма уыдис обрез кӕй хонынц. Мӕ уыдис ахӕм нохуыр обрез уыдис ӕмӕ иу дӕр змӕлыдис, мӕ джихсын дӕр торстан, уый тыххӕй мӕ торстан зын. Отунджын йӕ стъол нотунджын мӕхӕдӕг дӕр фесӕфтӕн. Ты цъусгай-цъусгай мӕ фыд йӕ ӕрсыдис Средний Азиямӕ райдыдта хӕзары розын. Мӕ ӕрхаста хса. Мӕ зехса фабрик кодтон, аджы балхӕдтон винтовка. Зынаргъ уыди? Зынаргъ уыди? Ну, винтовка, мӕ винтовка уыди хӕлӕтчаг, во-первых. Дзӕбӕх винтовка уыдис машинӕ мӕ хӕзорӕй дӕр зынаргъдӕр. Модӕймагы сырдӕй дӕр зынаргъдӕр уыдис. Ӕви тыххӕй цыдысты вот ӕвсы хъуыддӕгтӕ. То есть гӕнӕн ис ма, куы бофынӕй, например, бофынӕй дӕ кӕмдӕр. Уӕд гӕнӕн ис ма молсы хъолдой тыххӕй дӕ ми гӕнӕнимӕ кӕд бофынӕй дӕ, уӕд гӕнӕн и молсы хъолдой тыххӕй дӕ винтовка дӕр охостойккой, дӕхи дӕр сет кодтойккой. Кӕннод то дын... Чи, чи хъуамӕ скодтаид афтӕ? Ну, алкӕй дӕр хъуыдис мигӕнӕн, алчидӕр хъавыдис мигӕнӕн уыдис сыгъзӕринӕй дӕр. Ома, зӕгъӕм, иу горӕты цӕрӕгӕн йӕ бон уыцы горӕты цӕрӕгӕн афтӕ бакӕнӕн уыди кӕнӕ иу хъӕуы? Ахӕм случайтӕ уыдис уый. Хӕцӕнгарзы тыххӕй? Хӕцӕнгарзы тыххӕй. Мӕ в принципе, алкуыдӕр ам дӕр ссыди, уырыс дӕр сӕмбӕлд, Эднесты. Ӕрдӕбон хӕсты закъӕтты тыххӕй дзырдтам, уый дӕр хӕсты закъонмӕ хауы? Кӕсы. Мына хӕцӕнгарзы тыххӕй адӕймаджы дӕ бон амарын кӕй уый? Уый, ну, ӕвзӕр закъон у, фӕлӕ уже это кусынч. Фыссыс, цыдӕриддӕр хъуыды кӕныс, ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдыл цы лӕууы, йе уыдон. Цӕмӕ сӕ фыссыс ӕмӕ цы аивы дӕ мидӕг, куы сӕ ныффыссыс, уӕд? Во-первых, ушы история се зонын нӕ, ушы уыдон хо мӕ зӕрдӕйы сты нӕ, аджы мӕ зӕрдӕйы мӕ сӕрохӕм смо зӕгӕлӕй къуырд сты нӕ, зӕгӕлӕй къуырд. Ома уыцы цаутӕ? О, уыцы историятӕ. Маджы мӕнӕ дӕ гӕххӕтт дӕ фыссыс нӕ, маджы зӕгӕл сыфтыдтой. Мӕ уже дӕ сӕрофтӕ тынг нал рисы. Рывӕрдтой ӕвсрон. Стыйна, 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 стыйна ӕмӕ лечебный эффект дӕр ис. Мӕ сос ростдӕр фыссойы уыйбӕрц дын хуыздӕрджын уый тыххӕй мӕ зӕгӕл зӕгӕл коцъӕло уӕд ху бозойджын ис йӕ мидӕг. Мӕ дын уӕддӕр дӕтджын ис рыст. Мӕ фӕлтау джаб сыскъуын иулдӕр нӕ, мӕ рывӕр мӕнӕ мӕ чи фӕрса, уисты цас хатт хъуыды кӕна. Холамо, куыд уыдис мӕ судисӕгӕй дӕр. Цы нӕ бакӕныс раст, цы вӕййы уый, цӕмӕй зӕгӕлы цъӕлум баззайа мидӕгӕй? Раст куы нӕ ныффыссай. Раст нӕ ныффыссын уый куыд у? Ну, на, кӕмӕйдӕр, куыд ӕй зӕгъон, например, ды тӕрсыс мӕ фыссыс, ӕз нӕ тӕрсын. Уӕд рост нӕу. Или федтой мӕн ӕви хъуыддаг сарӕзтон, нӕ мӕ йӕ ды йӕ рост нӕ ныффыстой. То есть чысыдӕр кӕмдӕр аид кодтой, кӕмдӕр джы бамбӕхстой, кӕмдӕр джы сет кодтой, уӕддӕр джы зойы ӕвсидӕй. Фӕлтау сис роскъонӕй мӕ ред кӕн. Мӕ уӕд зӕрдӕ ӕндӕр хуыздӕр уыдзӕнис мӕ дӕ сӕры зӕгӕлтӕ дӕр фӕцъус уыдзысты. Ма уыцы мысинӕгтӕ куы райсай ӕмӕ сӕ гӕххӕттыл куы ныффыссай, уӕд ма цӕй фӕстӕдӕр фӕхъуыды кӕныс, уӕдӕ куыд нӕ? Уӕд уже осӕмбойдӕн чусеттӕ, уже цӕ нал хъуыды кӕныс мӕ дын. Фенцондӕр вӕййы. Уже дын эффект терапии ахӕм лечебный эффект дӕр ын ис. Ахӕм стӕр у. Дӕ радзырдтӕ дын куы кӕсай, уӕд мӕнӕ адӕймаджы мӕрдтӕ дзы куы рцӕуы, иу амарынц, иннӕ амарынц. Мӕ сӕ мӕнӕ иуырдыгӕй цыма фӕрсырдыгӕй сӕм цыма кӕсыс. Мӕ афтӕ ӕнцонӕй амӕлы адӕймаг, мӕнӕ цыма чидӕр ӕхснырсгӕ кодта афтӕ. Фӕлӕ уыимӕ уый у трагеди, нӕ? Алы адӕймаджы мард дӕр мӕ зиан дӕр афтӕ у. Ды дӕхӕдӕг хъуыды кодтай, гӕнӕн и мӕн амардзысты. Уыцы тасдзинад дӕм уыди ӕмӕ уыцы ӕрхъуыды. Уый постон усы хъуыды демӕ ис, мӕнӕ дӕ мигӕнӕн куы Куыд хӕссыс нӕ, дӕ мигӕнӕнӕй куыд ӕхсыс мӕ, кӕддӕр знаджы марынмӕ куыд хъавыс, уыцы хъуыды дӕм ис демӕ, куыд дӕ нӕмгуытӕ, куыд дӕ йедтӕ, уымӕй наивӕрджа, уый тыххӕй мӕ хӕст хӕст у мӕ любой любой момент дӕр гӕнӕн ис мӕ амӕлай. Мӕ уыцы хъуыды дын ис, уыцы хъуыдыимӕ ссӕуыс, уыцы хъуыдыимӕ кӕрдзын хӕрыс, мӕ Чъреба Цхинвал ахӕм эдыдисы мӕнӕ котлованы хуызӕн у. Мӕ иу дӕр уыдис афтӕ гуырдзиӕгтӕй. Ам гуырдзиаг хъӕу, ам гуырдзиаг хъӕу, мӕ се фсӕдтӕ уыдысты иуылдӕр хъӕуы. Се фсӕдтӕ-иу ссыдысты нӕхъӕн Гуырдзыстонӕй. Ерын Ошы хъӕу, например, Еред сисам на, Еред уыдысты сами жестокий адӕм, сами жестокий гуырдзиӕгтӕ. Ам, например, бахаудтой 14 лӕппуимӕ цӕ трубойы нӕма ныффыхтой. Астӕусы труба боныгӕдтой зӕххы. Ма дам дыууӕ бон нӕма зӕхх там афтӕ змӕлыдис. Сызӕгъӕмӕ хъавын, что уыцы адӕм афтӕ чи сарӕзтой, просто автобус росӕсыдис Дменисмӕ мӕ 14 лӕппу йӕ рахизын кодтой. Мӕ сӕ удгосӕй баныгӕдтой. Уымӕн вот хӕст хӕстӕй фенын кодта. Хӕсты размӕ кӕд ередӕгты дӕр зыдтон, одноклассниктӕ дӕр мын уыдис уыцы хъӕуы кӕстимӕ ӕз къӕбӕр дӕр хордтон мӕ кӕмдӕр зоры бон дӕр бадтӕн. Фӕлӕ цастӕй ӕз уже торстӕн мӕнӕ бесенный крисотӕй куыд торстӕн, нӕ афтӕ. Или хъуамӕ фехсой, или хъуамӕ дӕхи дурддурой. Охам ненемен ис. Хӕстӕй рацыди дзӕвгар азы, ныр стӕй афтӕ зӕгъыс, дӕ хъуыдытӕ дӕр дӕ сӕры зонд дӕр гыццыл фӕуӕгъддӕр и уымӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ афтӕ куы ркӕсай, уӕд дӕ зӕрдӕйы цы уыди, ӕмӕ абон Тадтаты Тамерланы зӕрдӕйы цы и? Эрмӕ мӕм фӕнды, цӕмӕй Ирыстон дӕр ма, Хуссар дӕр ма, Цӕгат Ирыстон дӕр дзӕбӕх уой, цӕмӕй адӕм дзӕбӕх цӕрой, цӕмӕй мӕ кӕстӕртӕ мал феной, мах цы федтам ӕви? Мах цы федтам, иу страх и ужас. Мӕнӕ абон уый амардис, иннӕ бон уый амардис. Мӕ уже уыйбӕрц адӕм амардис, мӕ лӕджы зӕрдӕ-иу ныддур ис. Уже мӕлӕтмӕ дӕр лӕг нал кодта. Мӕн фӕнды мӕ, цӕмӕй Ирыстон, нӕ Ирыстон сӕ дих дӕр нӕ кӕны, нӕдӕр Сагоцъы, нӕдӕр Хуссар. Цӕмӕй нӕ Ирыстон уӕлахиз уа, алкуыдӕр дзӕбӕх уа. Мӕ мохсы бойӕфтон хаудон просто ма феной. Или цӕ феной, мӕнӕ чингуыты, например, кӕнут, киноты кӕнут, там дӕр театры или спектаклы мидӕг. Фӕнды мӕ, цӕмӕй не то что Ирыстон, нӕ къамир, цӕмӕй дзӕбӕх ма нӕнизон, мӕнӕ эрнтона коронавирус нӕ чавтон. Лӕг тӕрсгӕ ризгӕ Москот розбош кӕны. Уый хӕсты чи уыди, уый коронавирусӕй тӕрсы? Конечно, розкот хъуыды кӕнз. Айбӕрц эдай роиверстӕ ма мереж дӕр коронавирус хъуамӕ мура. Тамерлан, скодтай кинойы кой ӕрдӕбон, ӕмӕ раздӕхӕм уӕд уыцы темӕмӕ дӕр. Куыд загътам, афтӕмӕй нӕ ныхасы райдайӕн систай киноныв икона, зӕгъгӕ. Нӕ? Цӕмӕ равзӕрстай йӕ уыцы хабар, цӕмӕй йӕ кино дзы скӕнай, йӕ уый тыххӕй цавӕр цаутӕй йӕ бындуры? Асы киноӕн сӕгӕй дӕр асы икона уыдис нӕ музейы. Нӕ музеймӕ 91 год гуырдзиӕгтӕ куы рбабырстой, уӕд бирӕ цыдӕртӕ уыцы музейӕ фесӕфтис. Мӕ ай хуыдтой Аланская икона. Аланская икона мӕ зӕй хъуыды кӕнын мӕ йӕ гуырдзиӕгтӕ дӕр агуырдтой, мӕ ирӕттӕ дӕр агуырдтой. Зӕй хъуыды кӕнын, что Москвайӕ сдарӕг ӕрсыдысты. Тоже мӕ дӕр борзыст мӕ форстой том. Миллион дом дын дӕттӕм, ӕрмӕст дом нын аусиконо сетка. Ӕндӕс кӕсай кӕдӕм усиконо та нистӕрцын ӕмбӕрстон. Фӕлӕ стӕй усиконӕн йӕ хабар сдисовта мӕ Женевӕйы стыр аукцион уыдис. Женевӕйы стыр аукцион уыдис мӕ ӕмӕ ссардтой, махатта радтой Интерполмӕ эт. Бӕрӕггӕнӕнтӕ. Розыск, розыск. Мӕ йӕ Женевӕйы ссардтой, фӕлӕ йын йӕ драгоценнеттӕ дуртӕджы уыдис, уыдон иуылдӕр уыдысты ппӕрст, нӕ уыди едес слоновый къустӕй арӕзт аусет. Аусиконо. Фӕлӕ ирӕттӕм нӕ радтой, радтой йӕ гуырдзиӕгтӕм. Эрын, эрын из Тбилиси. Тбилисис ма аю наигоно. Алконский триптих хуыйны. Тамерлан, кинонывӕй скъуыддзагмӕ бакӕсӕм, и фӕстӕ-фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. Ты что, охренел? Хорошая позиция. Отсюда можно и снайпера завалить. Хочешь завалить снайпера? А что мне с ним, обниматься? Тамерлан бакастыстӕм Ирасы скъуыддзагмӕ, уым дӕр бӕрӕг у, хӕст кӕй цӕуы, уый дыууӕ къорды кӕрӕдзийы хъахъхъӕнынц. Науы дзы сюжет, ӕвӕццӕгӕн, у тынг карз, уый бӕрӕг у. Ацы кинонывӕн режиссер дӕр дӕхӕдӕг уыдтӕ. Куыд режиссер, афтӕ фыццаг хатт бацархайдтай кинонывы? Нӕ, ос Эдмон уыдис уже дыккаг хатт. Фактически систон ӕртӕ кино. Фӕлӕ фыццаг уыдис мӕрдты рухсаугӕ Сергей Зезульков, но амардис. Тынг хорз лӕг уыдис Мӕскуыйы ӕмӕ нал ис немӕ фынддӕсӕм азты. Мӕстӕй мӕхӕдӕг райдыдтон хъуыды кӕнын ӕмӕ уал ӕндӕр систон крик ролика хуыйны Мӕскуыйӕ систон уыцы кино. Материал иу дӕр ист у, фӕлӕ дӕр это ис момент ӕмӕ йӕ афтӕ полкъалӕс вӕрдтут. Стӕй мын уым иу ӕмбал ис Алан Чехоев. Рогӕй стӕм Чъребал лӕппу, уымӕн йӕ хистӕр бизнестӕ ис мӕ иу хатт фенын кодтон уыцы кино мӕ Аланы зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕ Алан афтӕ нӕ дам дӕ фӕнды, уымӕ дам сет кӕнӕм. Иу киномӕ дам куы нӕ мӕ фӕнды. Фӕлӕ зын кино у зынаргъ. Киноӕн хъӕуы хъуса. Ерын кӕд ӕз чи рожырд куы фыссын, уӕд мӕхӕдӕг режиссер дӕр дӕн, актер дӕр дӕн, мӕ иу дӕр оператор дӕр дӕн, фӕлӕ киноӕн та коллективное искусство. Уымӕ дом дӕр сосхъӕу, короче, ма ӕз ахӕм фанаттӕн кинойы фанатмӕ минимальный аргъ загътон, ну, мӕ юбӕрц, например, хъӕуы. Мадам, без проблем, мадам. На дом дӕ фӕнды, мадам, уыш иконойы эдесет кӕнӕм. Мӕ сразу сценарий афыстон, ме Аланӕн фенын кодтон. Алан афтӕ тынг дам. Мӕ райдтон кастинг тетта разын. Актертӕ иу дӕр сты, артисттӕ сты иу дӕр. Иу дӕр нӕ иуедтӕмӕ, иу дӕр уыдысты ардыгӕттӕ. Ам сын ам сарӕзтам кастингтӕ ма. Нӕхиуӕтты ардыгӕй, ну? Фӕлӕ стӕй уже вот то, что нӕдӕр мын хсафо кӕн, нӕдӕр мын что хускъамӕ обратиться кодтон Хуссар Ирыстон президентмӕ Анатолий Ильич Бибиловмӕ. Фӕнды бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр райста хайад, райста хайад, например, Таймураз Къудалаев дӕр, фӕлӕ Анатолий Ильич Бибилов куы нӕ уыдаид нӕ президент Хуссар Ирыстоны, уӕд уыцы кино ист не рцыдаид. Уыцы кино нӕ фӕзындаид ма Ацы тема та фӕстӕмӕ Денис эт то есть ерна иу дӕр зонӕм, что уыцы икона ис Гуырдзыстоны, мӕ уыдис гыццыл афтӕ ну ничего сет кодтой, та Денис актуальный. Ногӕй та уӕд фӕуромӕн ныхасмӕ бакӕсӕм иннӕ скъуыддзагмӕ, уый та фыццагӕй цымыдисагдӕр. Можно мы прогуляемся, местные красоты посмотрим? А после концерта я обязательно их приведу. Разумеется, госпожа Тамара. Гуляйте на здоровье. Всегда к вашим услугам. აუცილებლად მობრუნდით. მანქანას მე აუცილებლად თქვენ ნუ არაფრის მიგერიდებით. თუ რაღაცა მომმა ყველაფერში ხელს შეგიწყობთ და დაგეხმარებით. Спасибо. Господин полковник, что тебе еще? Этот, который выдает себя за глухонемого, шпион. А ты откуда знаешь? Когда танк выстрелил, он вздрогнул. И потом, если он глухой, как он может танцевать? Ведь он не слышит музыку. Ты лучше здесь порядок наведи. Вся эта территория должна быть чистой. Понятно? Поменяй меня. Икону ищешь? Бросай оружие. Анечка, не стреляй, любимая, пожалуйста, я прошу тебя. Ты же знаешь, как я тебя люблю, я же жить не могу без тебя. Потому ты, сука, навел на меня мародеров. Отца и мать закопали живьем. А меня, мать Что твою, ты говоришь? насиловали. Нет, посмотри, вот икона, видишь, она у меня. 2 миллиона долларов, уедем за границу. Этих я здесь похороню, их даже не найдет никто. Эй, вы двое, бегом отсюда. Знаешь что, любимый, я закопаю тебя здесь и буду танцевать над твоей могилой. Федтам та ацы скъуыддзаг дӕр. Тамерлан, уӕддӕр ма мын ӕй зӕгъ, цы зӕгъынмӕ хъавыдтӕ ацы киноныв куы равдыстай, уымӕй? Нӕй гӕнӕн мӕ хӕзна, хӕзна ӕз пайда кӕнай. Уый тыххӕй мӕ ис цыдӕр уӕлийӕ мӕ дын ӕй нӕ бауадздзӕни, ӕркъуырджын дӕ. Нӕй гӕнӕн мӕ искӕй хӕзна адавай мӕ спайда кӕнай, ӕхсаджы бакусай. Дӕ интервьютӕй та ногӕй иу афтӕ зӕгъыс, хӕсты рӕстӕджы мах архайдтам Ирыстоны сӕраппондыл. Ныр та дӕ цард афтӕ рауади ӕмӕ кусыс кинонывты сӕраппонд. Цы дӕ ӕсцыбӕл кодта афтӕ, дӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг цӕмӕй цӕуы уыцы аивады хуыз? Ну, мӕ поколение почти уже нал ис. Мӕ Эринцакад роздӕр чидӕр кӕмӕндӕрты розыдтой йӕ сывӕллӕттӕн нӕ, уже цъусӕй цъусдӕр кӕнӕм. Ацахъӕуы кино иухатт ма зын, цӕмӕй усы пъамет баззайа. Кинотӕ дӕр хъӕуы исын, чингуытӕ дӕр хъӕуы фыссын, мӕ сӕ спектаклтӕ дӕр хъӕуы аразын. Вот аусы дылдӕн ӕз. Аусы фӕндагыл фӕсӕм. Рохгонд дӕр морсӕмӕ мохсы это мохӕн дӕр ошибкотӕ бирӕ уыдис, естественно. Мӕ уыдон охӕм ошибкотӕ мосор зӕнджын дӕр хъуамӕ уой. Чиныг фарсмӕ уыдзӕ зӕнджын, кино кӕсмӕ уыдзӕ зӕнджын. Ерын бон изӕрмӕ уынгты куы рохо-бохо кӕной, хъылма куы дымой кӕнут, куы нозой, уӕд дзӕбӕхӕй ницы сет кӕнджын. Фӕлтау образованный ройс мӕ дӕ райгуырӕн бӕстӕн исты джахсырос. Егор кинойы кой кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр киноныв сисыныл дӕ зӕрдӕ дарыс ӕмӕ цӕуыл дӕ зӕрдӕ дарыс иудзырдӕй? Мӕ зӕрдӕ ис мӕнӕ Оши коронавирусыл фесӕф. Бынтон нӕ фесӕфдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр. Нӕ, вирус, конечно, немӕ базоджы, фӕлӕ кӕд вакцинотӕ нӕ къамиро розыджы маджы мохмӕ дӕр уже дола орозын чуже дӕр хуысофӕрчы мӕ кино сисча. Мӕн зӕгъӕн цӕй тыххӕй уыдзӕн дӕ цыппӕрӕм киноныв уый? Ну и дӕр уыджен чъребаг тема. Уыджен боевик, драма, комедия, черная комедия. Дӕуӕн дӕ царды девизӕй схонӕм цавӕр у? Девиз? Ну, сӕмӕ охӕм сӕмӕ бирӕ джах кинотӕ сисон, бирӕ джах чингуытӕ ныффыссон. Сӕмӕй кӕсой мӕ хъуыды кӕной дзӕбӕхдӕр сӕудард. Де сфӕлдыстадон фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт. Бузныг. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, Тамерлан. Сымахӕн дӕр бузныг. Уӕрӕх фӕндӕгтӕ дын. Дзӕбӕх ут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымахӕн та уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ программӕ стыр интервьюйы мах ныхас кодтам фыссӕг, публицист, режиссер, Хуссар Ирыстоны хӕстыты архайӕг Тадтаты Тамерланимӕ.